Tá leagan amach nua ann i mbliana ar an gcomórtas mionúr Electric Ireland agus i mbliana bhain 4 fhoireann ó Chúige Mumhan agus 4 fhoireann ó Chúige Laighean áit amach i gCraobh na hÉireann. Sa chéad réamhbhabhta ceathrú ceannais chuaigh Port Láirge agus Gaillimh in iomaíocht. Bhí Tomás Mac an tSaoir i nDurlas Éile don cheann seo. Ón deo an taobh líne arís, gheobhaidh Tommy Kennedy an liathróid thar ais arís. Báisteach anois ag titim síos anseo, deacair ar na himreoirí. Seilbh fós aige Port Láirge anseo suas na páirce ar aghaidh siad. An féidir é seo a chur thairis an dtrasnán? Bhfuil cuma na maitheasa air sin? Tá an chéad scór fachta anseo againn. Beirt acu anois ag cur aithne ar a chéile thíos ansin ach le nóiméad an t-aicsean Cillian Roche. Cillian ag féachaint go maith an bhfuil anseo. Beidh an brat bán ag imeacht in airde arís. Cillian Roche, seilbh a dh'fháilt ach é fachta anois aige Roche. Cuma dainséarach anois ar seo. Brian Callanan laistigh de Roche ag imeacht ar an ionsaí. Fear breá láidir. Scaoileann sé féin. Ah! Báite isteach sa líontán. Cruinn díreach roimis leath am. Seo chugainn anois fear na Gaillimhe, an báideoir, ceann san íseal isteach i dtreo an áit áit paiste dainséarach anois do chúlaithe arís é sin sciobtha ón dtalamh anseo Bill Thorne na bád eile teacht anseo ón Ghaillimh. Ceann san tógtha gearr ag Port Láirge anseo, scaoilfidh sé fé bhád anseo. Seo chugainn anois Ed Hartley, Hartley anois ag sciobadh an liathróid agus an ceann sin curtha thairis an dtrasnán ansan aige Cormac Spain ab é? Sea, Hartley. Mark Hartley ab é agus arís istigh sa chúinne agus féidir an titfidh sé sin gearr istigh. Ó! Cúl fachta ansan aige Port Láirge. Déanta go maith aige fear lár na páirce na Gaillimhe anseo, Eoin Mulleady, Eoin Mulleady, 45 méadar amach ón mbáide agus cruinn díreach idir an dhá pholla agus tá ceann eile fachta acu. 2-9 anois le 1-4. Joseph McDonnell babhta amháin eile ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor anseo. An meall ar liathróid san. Bhfuil sé seo ag imeacht thairis an dtrasnán ón t-ionadaí a tháinig isteach soicind amháin ó shin? Tá sé sin curtha thairis an dtrasnán aige Harry Holmes agus leis sin Eamon Furlong amuigh ansan ag séideadh an feadóg deireanach anseo i Staid Semple FBD.